Le sèche-cheveux Rowenta. Il est fourni avec 3 accessoires. Donc ici, vous avez le diffuseur pour augmenter le volume des cheveux. Donc c'est idéal pour les cheveux bouclés. 2 concentrateurs. Donc il y en a déjà un sur le sèche-cheveux. Donc celui-ci, il est plus pour les cheveux fins, pour augmenter le volume. Et ici, pour faire un brushing lisse. Donc c'est facile à emboîter, il y a un petit cadenas juste à fixer. Une pochette de rangement et la notice. Sur le sèche-cheveux, 3 niveaux de température, 1, 2, 3 et 2 puissances. Donc on l'allume, première et deuxième. Ici, c'est si on veut de l'air froid. Donc, on a juste à appuyer. Voilà, il est plutôt sympa. On peut enlever le filtre pour le dépoussiérer. Voilà. Donc moi, juste ce qui me gêne, c'est que les boutons, ils sont ici, ils sont pas sur le côté. Donc quand je me sèche les cheveux, il y a des fois, j'appuie dessus. Voilà, sinon il fait bien son travail.